Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. A video ya meke a ini Faansi anga Businenge tongo. Den akisi de a ini Businenge tongo, en den piki de a ini Faansi. Da den booko gi yu a ini Businenge tongo baka. Dus ná lon gwe, aliki fu te a kaba. Nyunsu sikoo yali di opo ya so, san yu e wakiti gi a pikin fi yu, anga san yu e wakiti, san na a relasi di yu e wakiti gi a pikin fi yu miti yuseefi anga den sama di e leli a sikoo? Mi e bali u wan moi odi a mamanten ya so. Mi, a sani di mi wani surtout na taki den maîtresse mu de ya. Den mu poti den moyen taki ala den pikin mu abi wan sama a den fesi fu leli den. Bika i abi son yuu, kande hii yali den pikin ná abi maîtresse, den ná abi wan sama fu leli den. Ofu so kande a sama e kon, kande wan wiki baka dati a gwe baka, kande tu wiki a kon baka. Na so, a dati namo na a sani di e fooseli mi pikinso. Te i kon a sikoo gi a pikin fi i, ala sani e pasa bun? Eeye. Fu den maîtresse di den pikin fu mi be abi, da a be e go. Yu anga den, a taki fi yu anga den, u e taki kengi bun? Eeye. Ok, gaantangi fi i. Alors, c'est une question simple posée par les parents, à savoir, qu'est-ce que le rectorat met en place pour stabiliser les remplacements dans les écoles ? Alors, comme premier élément de réponse, on peut dire que les concours de recrutement par lesquels nous arrivons à obtenir des titulaires n'ont pas donné les résultats attendus dans la France, dans toutes les académies de France. Non, les concours n'ont pas été pourvus de tous les postes. Donc, de ce fait, nous manquons d'enseignants titulaires en Guyane et notamment dans l'Ouest, à Saint-Laurent-du-Maroni et sur les communes du fleuve. Pour pallier ce manque d'enseignants titulaires, nous recrutons des contractuels que nous stabilisons avec des contrats de 3 ans pour ceux d'entre eux qui sont avec nous et qui donnent satisfaction. Les recrutements continuent parce que nous avons encore des besoins. Et donc nous recrutons des contractuels qui ont le bac+3 et ils doivent nous adresser une candidature sur le site recrutement.gouv.fr. En attendant ces nouvelles opérations de recrutement, sur tous les postes qui sont restés vacants, nous affectons, pardon, des remplaçants, en attendant effectivement que d'autres enseignants, titulaires de classe ou contractuels, arrivent. We no, enke fa a gaan basi seefi taki, na Iyad Hazen, a taki a tuu taki a ini a académie te i luku, ma na wan problème gi hii Faansi tu. Taki a concours ná e haal so moo, plus den lasiti ten di pasa, den sama di go na a concours, i si taki den résultat di den be e wakiti fu fende moo ipi sama, u á fende en, á fende en sai. Da fu dati den e meke a moiti fu teke sama a wooko, ma i mu abi bac+3. Efu i abi wan bac+3, ne i wani wooko enke mesiti, da i e go na a site fu a académie, recrutement.gouv.fr, da i e saka i candidature, da den sa teke i a wooko. Efu yu e wooko enke contractuel, ne i e wooko bun, den si taki i e wooko bun, den e gi i wan contrat di o yeepi i fi i de seiko taki i fende wooko a ini 3 yali langa. Da anga dati tu fu yeepi nownow de, bika dati na den moiti den e meke, ma fu nownow de den e poti wantu remplaçant, donc a wantu sama di o de ape fu oli peesi fosi, a ten fu den fende nyun sama fu kon fuu den poste a ini den sikoo na a pisi de. A so a taigi u.